Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip spor. Ankor enn fwa ozordi, nou vwar bann nouvel spor nasyonal. Dan sailing, se Luca Mazorki ki pour sa dernyen 2 an in domin lakours Optimist. Zisteman, wikenn pase, Mazorki ti sanpyon lakoup Hendetel. Apre mal konmans konpetisyon, i ti reisi koriz tou keksoz dan le de dernyen final Sanmdi pase pour li konn de fwa premye pozisyon e fini avek 10 pwen lo klasman Optimist. Le de dernyen randevou dan konpetisyon lakoup Hendeltel, se ti Sanmdi pase, kot tou ti deroul an deor por. La ti annan nef konpetiter pour bataye dan Optimist, ki ganny gete konman payaz bann debitan dan sailing. Divan ti'n soufle apepre 12 nen, ki par ler desann en pti pe e menm sanz direksyon. Se ti dan en payaz sosis, vedir demonte desann, alors en pti pe teknik la kot bann zenn ti pou zwe avek lavwal e se ti rod bann meyer fason pour zot kapab monte osi byen ki desann dan sa kondisyon divan. Depi lo konmansman lakours, Luca Mazorki, Odysseus Melani, Joshua Alcan avek Dario Isis esey rod bann meyer fason pour zot kapab atake e menm defann par ler dan sa lakours, sirman zot ti pe fer sa byen dan zot kalite e leksperyans ki zot ti'n anmase. Dan Optimist, i osi annan de zanfan, en vedet dan sa spor lo delo, Alain Gilly, san dout Fabrice avek Kian Gilly, in konmans mars dan lepa son papa e i reste letan pour vwar si zot kapab petet fer pli byen oubyen menm ariv pli lwen ki Alain Gilly. E ler ti'n ariv kot bwe, la sa bann zenn dan Optimist pour desann e remonte ankor en kou, pa ti en zafer fasil ler ou pran kont ki divan li soufle par rafal, par ler i al en pti pe tro o, me tou sa, bann zenn i kapab debout avek e fer fas kont bann serten difikilte lanmer. E la bann ki ti'n pli byen kalkile e dizer sa lakours en pe pli byen, se zot ki pou kapab fer en diferans. E la trankilman, se ti Luca Mazorki ki fini dan premye pozisyon, sirman en letan byen pour li, parski i ti'n mal konmanse oparavan. Odysseus Melani, li osi zenn ki pe kontinyen fer progre dan sa spor. E trwazyenm ti al pour Joshua Alcan, ki li fek konmans en pti pe dan sailing, alors pa ti mal fer en trwazyenm pozisyon. Dan dezyenm payaz ankor, se ti Luca Mazorki ki tenir en pti pe son plas e gard byen son pozisyon. Annefe, i reste ankor preski dir parey, li ki domin en pti pe dan dezyenm payaz. Wi, pa ti mal fer. Divan ti en pe feb. Parmi premye zour mon mal fer en pe. Apre mon re-catch up a dernyen zour la. Ou bezwen vin plis training e konmans train pli dir. Melani, li, i reste byen deryer, sirman i kol en pti pe dan dezyenm plas, pa kapab sorti pour fer en pti pe ladiferans la dan sa enn parkour. Mon trwa premye race, mon ti war li ase fasil. Me apre sa de dernyen ki mon fek fer ozordi, mon ganny bate. Pour mwan, i en gro lakonplisman, mon ganny menm pwen kle akoz bann race oparavan, i abitye bat mwan. Ki ou plan pour sa lot seri race ki pe vini la? Mon a sey mon mye, mon a gete, mon a tap tou, gete si mon kapab bat li. E Joshua, li ti'n ganny gou lanvi pour li fer pli byen, me i tenir menm kantmenm, se li ki gard trwazyenm plas. Alor sa, se en pti pe la dan sa dezyenm payaz, pozisyon i reste preski dir parey. A lot of fun. It's quite challenging when you're against a lot of other boats. But then with how much the wind changes every day, it's fun to see what it's like on the water. This last month I've been racing, and then I did, I think, two race days last year, because I wasn't in the entire event. Dan volleyball, pour kontinyen, final konpetisyon Land Marine pour bann zonm dezyenm divizyon pour ant Saint Francis Brothers ek Brotherhood. Brotherhood ti bat lot lekip Pralinwa, Praslin Boys, 3-7 lo 1, dan zot match semifinal. tandis ki Saint Francis Brothers, li ti fer viktwar 3 set lo 0 kont Outsiders, pour zot kalifye zot premye final en tournwa. Saint Francis Brothers an ble ti pe zwe dan zot dezyenm semifinal konsekitiv, apre osi ariv sa staz dan tournwa curtain raiser pli boner sa lannen, kot la zot ti perdi kont Saint Louis. Donk, sans ti'n tonm ankor pour zot fer sa diferans. Pour konmanse dan premye set, skor ti reste pre ant le de lekip ziska 13 o 13, me apre sa, Saint Francis, atraver zwer lekip nasyonal Samdin, ki ti pe fer en bon match, pour pas en gin an plis, kot la zot pour pran lavans 3 pwen, letan skor i lir 16 lo 13. Me Outsiders, avek zot bann zwer pli aze, pa ti fer keksoz fasil pour zot oponan sorti Baie Lazare. La zot pour ferm lekar e apre lo sa latak kaptenn Freddy Poris pour met skor egal 18 partou. Apre zot pour menm pas devan 20 lo 18, e sa ti anmenn konsern pour lantouraz Saint Francis ki ti forse regroupe. Depi la, ti napa vir deryer pour sa lekip an ble. La zot fer sir ki Outsiders pa al pli lwen ki sa. Din ti pe vreman met presyon lo defans zot oponan, kot i pour fer 4 pwen konsekitiv, e ti lo son latak ki Saint Francis pour met en lafen avek sa premye set 25-21 e pran lavans 1-0. Dezyenm set ti konmans menm parey avek premye set, kot la skor ti reste pre, e sa ti ale pour en pe letan, kot la tanzantan skor ti sanz lanmen. Isi, David Barbe i met Outsiders devan 8 lo 7. Saint Francis pa ti tarde reponn, Sean Dodin i met skor egal 8 partou. Me apre sa, sa lekip an ble pour pran en pti pe kontrol, kot zot pour ouver lekar 4 pwen, letan skor i lir 15 lo 14, me Outsiders pour persiste e ferm lekar ziska 16 lo 17, la ti annan konsern pour sa lekip an ble. Toudmenm, abilite fizik ant sa de lekip ti zwe en gran rol. Ankor la, se Saint Francis avek son bann zwer pli zenn ki ti fer sa diferans dan sa dezyenm set. La zot ranporte 25-23 e pran lavans 2-0. Trwazyenm set ti en maraton. Saint Francis ti pe mazin termin sa match la menm, me Outsiders ti annan lot keksoz antet. La sa lekip an nwar ti pouse pour anvoy sa match dan en katriyenm set. Zot byen konmanse, pran lavans 17 lo 11. De lot kote, Saint Francis en pti pe tro konfortab avek zot lavans 2 set lo 0 pour fer bokou fot, sirtou lo zot servis e osi avek zot bann latak ki mazorite fwa ti fini an deor. Me apre realize ki si zot pa aranze, sa set pour sap zot, la zot ti retournen e met skor egal 19 partou. Apre, Dodin pour fer 4 pwen konsekitiv lo son servis e fer ariv 23 lo 21. Me ankor Outsiders pour met keksoz egal 23 partou e apre 25 partou. Ti dan sa fason ki Saint Francis pour met en lafen avek sa match 27-25 e met randevou avek Brotherhood dan final. Li en match ki nou'n prepare pour li. Tou zwer in konnen pour dir zot le sorti la avek en viktwar pour nou ariv dan final. Akoz nou annan en bi pour mont premye divizyon. Nou konnen sa match final avek Brotherhood, sa lekip Praslin, i pou en match ki pou entans, en match ki pou serye. Mwan mon dir ek tou nou bann zwer, konsantre, nou ava fer li. E dan basket ozordi, nou annan en match lig dezyenm divizyon ki'n zwe lo zimnaz Victoria. La Saint Louis Saints in fer viktwar 51 lo 48 kont lekip MBU Boys. Ebyen, se la ki nou ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.